Прызнанне ў любові да роднага краю, разважанне аб філасофскіх пытаннях. Кожны з аўтараў знайшоў сваю тэму, якую хацеў бы данесці да чытачоў. Поговори со мною, город, я исповедуюсь тебе. К кровати снова я прикован, и нужен собеседник мне. Излить мне нужно свою душу и все терзания отдать. Ты будешь как священник слушать, ты будешь мне отец и мать. У меня была сломана нога в этом году, и я не мог никуда пойти, и я, когда задумывался, о чем-то размышлял, мне тут начали приходить строки, что вроде бы именно здесь как бы это место, где я родился, что именно к нему я больше всего привязан. Беларускамоўны конкурс праходзіў пад дэвізам «Нам засталася спадчына». Своеасаблівае прысвячэнне славутым класікам Янкі Купале і Якубу Коласу. Рускамоўныя творы адлюстроўвалі аўтарскі погляд на тэму «Мы народжаны для натхнення». Мы ищем таланты, мы ищем вот эти вот изюминки. Дело в том, что приняло в общей сложности в двух конкурсах около 500 человек в конкурсе ребят, а победителей только 26. Это дар ищем, настоящий. Антон Вакульскі — выхаванец Дзівінскага дзіцячага дома. Яго верш аб Вялікай Айчыннай вайне настолькі ўразіў журы, што малады чалавек стаў адзіным пераможцам у намінацыі «Што памятае, свет выратаваны». Эта война начиналась не сразу. Это война — отголосок маразма. Это война за свободу и честь. В этой войне безрассудство не счесть. Что-то щелкнуло, и я начал просто писать. Стихи пишу уже как полгода. Ну, это хобби, занимался сам. Меня чаще всего вдохновляет, ну, дождливая погода. Лепшыя аўтары атрымалі ўзнагароды ад абласнога аб'яднання Беларускага саюза пісьменнікаў і грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Пазнаёміцца з творамі юных берасцейцаў можна на старонках газет і ў абласным зборніку «Адкрыццё».